Mba'éichapa angirũkuéra? Avy'a aĩhaguére penendive este día. Ñañepyrũta ko Semana Santa. Semana Santa, Semana de la Libertad. Péicha héra hína ko momento especial cada día jarekóta este día guive. Ha ñañepyrũ hag̃ua ñañemongetáta mba'épa he'ise pe libertad. Porque upéichango ñande ñandeapókuri pe Ñandejára. Ha he'i ñande la palabra de Dios, jahekamína ko Primera de Pedro, capítulo 1, versículos 18 y 19. He'i ñandéve, Sabiendo que fuisteis rescatados de vuestra vana manera de vivir, la cual recibisteis de vuestros padres, no con cosas corruptibles como oro o plata, sino con la sangre preciosa de Cristo, como de un cordero sin mancha y sin contaminación. Ñane ñe'ẽme, he'i ñandéve ápe, Tupã niko pendepe'a va'ekue pe jeikovereígui, pende ypy kuerakue oheja va'ekue peẽme. Ha peẽ peikuaa porã, upévare ojehepyme'ẽ hague ndaha'éi mba'e itujúvape, óro térã plátaicha, upéva ojehepyme'ẽ hepyetéva Cristo ruguýpe, oñekuave'ẽ va'ekue ojejuka hag̃ua peteĩ ovechara'ýicha, oĩmba porãva ha iky'a'ỹva. Péa la Jesucristo opagáva ñanderehe. Rescate, tepyme'ẽ, pysyrõrã. Péa hína peteĩ acción ha péa hína la resultado avei. Ojepaga ñanderehe ñanderreskata hag̃ua ka'irãigui. Ha mba'éicha oñepyrũ la ñande ñande rukuéra, Adán ha Eva? Ha'ekuéra Tupã Ñandejára ojapo chupekuéra, oiko la creación ha ojapo sa'ỹre, creación libre. Péro mba'e la oikóva upéi, amigokuéra? Oĩ la mba'e vai ha ou ko yvy marane'ỹve, ko Edén oje'éva en la palabra de Dios. Ha oike la kyhyje, oike la py'aro, oike la mano, oike la ñemano avei. En vez de un mundo perfecto, libre de temor, libre de, de enemistad y muerte, oike umi mba'e vai. Adán ha Évape oñeme'ẽ va'ekue entéro mba'e ipoguýpe kuéra. Ha oike peteĩ mondyiha añetegua. Péa hína héra Aña, mba'epochy, Satanás. Ha'e oipe'ase ha oipe'a voi katu la Tupã Ñandejára ome'ẽ va'ekue ñande rukuérape, pe yvy marane'ỹ, pe hekove ha ojapo hag̃ua ha'ekuéragui tembiguái. Ha upéicha ñandereja, upéicha ojapo ñanderehe pe mba'e vai. Moisés, pe proféta oĩva pe en la palabra de Dios, ajépa, pe Tupã ñe'ẽme, he'i ñandéve ke omombe'u ñandéve mba'épa oiko pe yvy marane'ỹgui oike rire pe aña, pe mba'epochy. Pya'e voi oike ko yvy apére ha omyenyhẽ tembiguái, py'aro ha teko vai ha heta mba'e vaive. Pe Edén, pe yvy marane'ỹ oje'éva, porãite oñeme'ẽ va'ekue ñande rukuérape, pe mba'e vai oñembojára hese omoinge rire pe py'amokõi ha ñuhã ñande tuakuérape. Omombe'u ñandéve la Ñandejára Ñe'ẽ. Mba'épa ñande la japerdéva ja'a rire la ñuhãpe? Cuatro cosa japerde. La primera cosa japerdéva, ndaikatuvéi ñañemongeta Tupã ndie directamente, ñande ñañemongetaháicha oñondive. Okañy Adán ha Eva la itúagui. Ha la itúa oho hendapekuéra ha oporandu chupekuéra, Moõpa peẽ peime? Oiko la kyhyje. Péa la primer lugar. Segunda cosa japerdéva, ni ñande nañañedominái. Ha japerde avei la dominio sobre la creación. Nañandeobedesevéima la creación, la animalkuéra, sino ñande jakyhyje chuguikuéra. Tercer lugar, ñañepyrũ ñande rasy, ñañepyrũ ñamano ha japerde la eternidad avei. Ha en cuarto lugar, japerde pe poder moral jareko va'ekue. Hasýma ñandéve jajapo hag̃ua la mba'e porã. Ndikatuvéima, ndajarekovéima la fuerza jajapo hag̃ua la mba'e porã. Ha la ñane akã avei, la ñane mente oje'éva, ojedebilita, ñanderesarái la kosakuéragui. Umi cuatro cosa ñande japerde. Péro jaagradece va'erã Tupã Ñandejárape, pórke ha'e omoĩ hesa renondépe peteĩ plan ha'e ñanemosãso hag̃ua. Péa hína he'ise el plan de la liberación. Mávapa ikatu ñanemosãso? Ha'e ojapo ko yvy marane'ỹ ha ha'e jey oguerenohẽta umi tembiguái opytáva mba'e vai apytépe. Upéa ha'e la ojapokuaavéva, péa ha'e la ijespesialidad ja'e hag̃ua. Pe ñemosãso ojapótava omaña mombyryve. Mba'érepa? Ndaha'éi solamente ñandeliberátava, porque umi otro mundo, umi ángeles, arcángeles, serafines oĩva pe hendive, opyta medio oduda lento hikuái. Mávapa la orekóva la razón? Ha entonces ou ko'ápe Ñandejára, personalmente ha'e ou ojapo hag̃ua la ñemosãso entéro oĩva ko yvy ape ári. Oĩ peteĩ lívro hérava Patriarcas y Profetas, péva oskrivi Elena de White. Ha he'i ñandéve lo siguiente, Pe gran conflicto oñepyrũ va'ekue yvágape ha ou ko yvy ape ári ojearreglarã ko'ápe, en el terreno que Satanás orreclamaba imba'eha. Ha entéro, pe universo entéro he'i, ijurujái hikuái, no, ndocreéi hikuái la Ñandejára ojapótava, ya que Ita'ýra, Jesucristo, oñeumilla va'erã ha ou hag̃ua ñandesalva hag̃ua, ñane renohẽ hag̃ua pe ka'irãipe japyta haguépe. Jesucristo entonces Ñandejára Kirito, Jesucristo, ha'e la ñanembosasõva ha ha'e Tupã, ha'e la libertador ha ha'e la el Señor. Jesucristo ha'e la oipe'a ohapo'o pe angaipa, pe tekoavy avei. Ombosasõ tembiguái, ombosasõ ñemano. Ha'e hína pe ovecha ra'y oĩmba porãva ha iky'a'ỹva. Ñande sasõ hepyeterei va'ekue. Nuestra liberación hepyeterei. Ndaipóri opagáva upéva. Oñeme'ẽ hese upéva hepyme'ẽ, ojehepyme'ẽ hepyetéva Cristo ruguýpe. Péa la ñande sãso okostáva. Tupã ñe'ẽnguépe jaryrúpe jatopa lo siguiente, he'i tembiguaiha ñande ha ndaikatúi ñasẽ ichugui. Ñandejára en su palabra he'i ñandéve ñandéko esclavo del pecado ha ndikatúi ñasẽ upégui. Péro Jesucristo ome'ẽ jey ñandéve la sa'y oipe'a otrosápe ñanemosã va'ekue. Jesucristo ohepyme'ẽ omanóvo kurusúre, péro Jesucristo ome'ẽ jey ñandéve la sa'y. Jesucristo ohepyme'ẽ omanóvo kurusúre, ani hag̃ua ñande ñamano, ñanerenohẽ ñemanógui. Pe liberación ha'e ojapóva ñanderehe ndaha'éi ha'eño. Jesucristo, Itúa ha Espíritu Santo ojapo oñondivepa hikuái ñanerenohẽ hag̃ua mba'e vaígui. Antes de ser liberado, ñanemosãso mboyvékuri ñaime mba'e vai apytépe. Ñaime angaipa poguy repy. Ha ha'e ñande ñande sãso ohepyme'ẽpaitéma, opagapaitéma. Ha ko este día, ko árape, ajapose peẽme la invitación, ajapose peẽme peteĩ pedido. Aníke ko'ẽrõ pefalta, pero este día ikatu ñakonfia en el nombre de Jesucristo. Ha'e hína la ñande libertador. Ha'e opaga ñandékuri peteĩ tembiguái mba'e vai apoha. Péro ko'ág̃a ha'e oofrese ñandéve ñanerenohẽ pe ka'irãigui. Ha'e ñanerososẽ, oipota ñasẽ upégui ha ombohasa ñandéve la ipo, oofrese ñandéve la ipo ikatu hag̃uáicha ñañekarama hese ha apéna jajapo upéva ha'e ñanerenohẽta ha ojapóta ñandehegui personas, seres humanos sa'ỹ. Pórke ha'e ñandejagarrávarõ ndaipóri sã ñandejokova'erã. Roinvita ko este día, oiméramo che rendu hína, ñañembo'e hag̃ua ha jajerure Ñandejárape ikatu hag̃uáicha tome'ẽ ñandéve el Espíritu Santo ñañentrega hag̃ua ichupe.